Tapu ki ono awhio anga. Tapu ki a hoik. Tapu ki a triwai. Kau maa tau whanua. Tapu ki e tangatai ki whaifukau. Peneri, kau maa ono poa. Tapu ki e se kua takoni. Se kua te whare kau maulukana. Tapu ki a loro, kau alopu. Kau maa e singa tamai. Tapu ki a Olivia. Kau maa e singa whae. Talvo e whirimui, au sia e tau whanau. Sola mui mulang, tau kau whakatahe a koe. Tau mawai a ting nau tolu, ta koe ta lau, kloa whalafola a koe. Whawhiawhia e sia te ting mou tolu, tau kau whakatahe mo o whaka umano hoa, na lava mai mipa. Tau maa sisiria, lava mai wain. Tau te kau whakatahe a koe. Tai tai rei ki mou tolu, hale ka rei na whakahoko e se tatoni. Tai tai rei ki mou tolu a koe. Whakita, we lau wena e lau e kau ko ti school all the time. Pea whatulo wat, for non-tongue speaker, I will try my best to get the message to you later on. But if you don't understand, God help me. Ka whawhetai ki o tua, ka paupe e ki loloa sinte. Ka whawhetai ki o tua koe whakatutu e ahata. Ka whiawhia lava mai e whaikau, ka maana hoa kou mai, mo whai tau skarmedi te aha koe te hiri a maana. Pea whawhiawhia, ai whakatoto u whahe o tua, o whakafo mahi kurea, ka maa, ai presidente e wesi ana. Ke whakatarai me ki tau tolu, leo mo e tau tupua ke ngā waka kenge. Ka whakatarai mai ki tau tolu, ke tau kamata ki whio hikanga, ke tau whakatarai mai ke tau lok whakatarai. Ko tau whatongia ia ke tau serani ki tai aonga te ki tau tolu. O tau vai te mea, tau tolu ki tau whai. Tau whamalola ia, ai ome whainga maari. Ke ukau ai he koe mo ki mou tolu, ka ki whakahoko ai, ai pōpō me wholofola o e aha koe. Ka whiwhia au pito ai pōpō ki moto singai tamai, ka maa singai whae. O pētari, ka maa e community a ngāwhu. Pes maa ngā kāpea he kōsperi nai lau, kōsperi huitau i e luke. Pakawai tātolu, ves tahawa ke tātolu. O pehe mai, ke whine, ko vete koe me o waiwai a ngā. Pea ni ai hono o ni mā, pea kere te watonu le waia o ne whamalo ia e o tua. Ko whotu mai haka venga ke whamaunga kei e kōkō e aho koeni o pehe mai, hāua pipo ua, kai kere te watonu koe, e sisu. Hāua pipo ua, kai kere ke watonu koe e sisu. Pe ko ano whakarea e taha e kere ke watonu koe tūtū tonu. Pe ka paulawa o kuei ha mea ku tūtū tonu he otua. Pa ka mea koe a ku hau hau. Pui pui tua e kōsperi a luke, koe tangata koe hi koe tangata sentaire pe ia. Pe ko tangata sentaire pe ne taha vene i tohu i tohu tapu. Koe ni ngā ue ka tangata nai toke tā whakasina. Mahi toke ka tangata nai potu. Kana te amo atu nai kauro no hike whai kōsperi a māki kristiona. Koe taranoa amu te here soni a honi ki he te whine pi koua. Koe tupunga me he ngā ue lau maari e uri. Pea koe tui mōs wakai ke pui pui toa e te whine koe mi e tānoa pe koe ahoni. Ka whiwhine e koe ni ka whiwhine siu pe ia. Talanoa e re soni ki ai. Pea ka hako pe ia o e paranga. Pea ka mahaki nai mo ua ai ka whai ka mahaki whakawai vai sili. Whakatupu e lau maari uru. Pe koe
whatupu he whaake. O tu maha whapuke a toke moana. Ai whawai si no, whatupu he te moro. Ne hama he mārohi o e whaina wala maari e uri koe ni, o ne nofo ia e sino e whewhine. Ke piko ua i o i kaine te lava o sio ki o loa, ka sio pe ki lava. Kai nea me ke sio ki lava ko ne sio pe ki he ui mo e fu. Pako whanaka o sio ki he kere ka mo e fu ko sio ia ki a se tane. Ko sio ke te moro. O wea e tau rea, i he tau kalo mea pe he mai. Ko e te moro halas kota. Pea ngāwe ea ki, e lau maari e uri ke nā hu he sikota. Koe taimi no, taimi te tono lofa e to api i tau, ilo lere ki nā tonu koe na tuko rita. O wale pe ko tū e hafu i sikota. Koe alua e le whirifia te moro. Taimi koe na eo me tau kautonga ko fispa nai ko taha na ulu ilo pa. Ko si mamaka. Hau whai lea koe fisi. Tene whai no whaloa kau i porio, whoginto porio. Porio e te wake. Pea wota anō mo ngahi kau ngā mea whisi te na rama ke ho. Koe wholoa e ni ai whekuki ai whewhine. Pea mo e whaina kāra e tau taha walu. I kai nata e ne whekuki pa mo e tau e taha walu ai ne sio bilalo. Ka ne whekuki pea mo haa e sio e kau siu, ka kai manoki whakauria. E katai mea o sio ata e siu ke te koe o kai hao mere, pea mahi no reo ta mai e sio ia na hikuen hao a mara mai ame a haine a nā. Koe kakai siu ia, o nau wale mau mere ke nau whakamara. Mo whakamatala e mala koe a o hau hoko e whaka. Hoko tonu ia tau tonu koe ni tau tonu. Hoko tonu ia tau tonu ni tau. Koe kua mai a koe ni na i kai ke fu mahu inga. Ai kakai a koe ni na whainata ia pehele so sai e ti. Na manu ki. Pena e ni e ia. Ke he mo ngā ni kai nimi whonua. Kakai ku maare ka hai. Kakai ku whainata ia pehele. Nau tolu vai lai taha pulea. Dokta mai ni reia. Ko si te whine koe ni, e nofo peo una lotu. Ki ha whakamoi pe a whē. Pe a whē. E vete aia e whainaka. Tau e taha walu ne tofanga. Tau e taha walu ne tofanga. E whainaka a ia. Kalanoa e a honi, koe manu ia anga e me whewhine. He nei e wheipu tonu i he taimi tonu. He ane maunga nofo ki e whare lotu, koe ne whakakau pena whai mei a taimi ko afe ana whamoi ki ai. Ke whai aisi ona whamoi. Ngā whamiri pe taimi, koe tāpua ki e, koe aru hoki sai oni. Koe tāpua ki e, aru ke wholo e o. Na ke aru a koe pe mo e hawe tāpua ki. Koe lolo tau ai ne whaiapa sisu e sina ko te a sāpate, pe lolo tau ai ne whaiako ko ne whakatonga e ai hua whewhine. Taimina e makai ata sisu, Pakaiata sisu, lama hana whatu i e o. Nā e tō lahi pe, ai kakai e nai whaimata ia. Nā iai pe e tau whaimata ia whakai loto. Iai e tau whaimata ia wharau maari. Kana e stand out i a whewhine koe mi. Me peta. Koe whewhine koe ni nai whaimata ia, kana ni whiema e moku. Whiema e moku. Kono kete anga ia mo tau whaimana ia e whare loto.
He koe whiwhine ko nina ni whia mau mo ui. Wakai mai e sisu. Whonu whaingata ia e whiwhine. Ka ni whia mau mo ui. Tai me taha ko te tau lava ke tau sio. Kia whaingata ia e tau tahi. Nga tai me ngō tau sio, tau pepe, tau tōru ia usai. Pa tau koe ala tau tō whakapūro ia o taha ia ko ia. Sisu o blawa pike sio atu ki o whaingata. Sio atu ki he mea mō ke tau whangi. Pe whine, o vete koe me ho vai. O whakaro. Pene aina na ni maa. Pene kebe te toa te mai. O ne whakamaro ia. Ula kina ne kaira. Huata ne kai hala kono. Koe whakatawa ka aina. Whamatala ia teolosia koe kere te watoi. Koe whakatawa ka aina e haisia. Koe tau ai no. Ke whaingata ka tuanga i koe. Ke te tawaka. Teolosia ia koe kere te. Kono whakakato koe ke kakato. Tanoa ko speria sionele tanoa Maria, tanoa ni ma. Tanoa ni. Ke tanga te moi whaingata i ta ko wa. Penai repa, me ofo ki penset. Na tāko toa e kau māki. Ai ka taimi peo ngawa e vai, ko e peo lak puna. Ka e angelo o kwaruhifu, o wei e vai. Ai ko ne wei peo e angelo e vai, ko e peo lak puna, pa mui. Tangata tau tō walu. Pola whangawa mai a si isu. O ke roto ne mo ui, tari he tangata e ki. O hui kai te maka tāke ui. Koe ai peke o puna, ko whakalaka i whakataka. O puna ki mai. Hape, mule la tanata, bene toa no e wa, o ni hape. Hoko tatau e whakamoi koe ni e sāpate. E whini, ko vete koe mi o vai vai anga. Ko whakamoi koe, bene aina no ni ma, pia keve keva tono le vai, bene from the Gospel reading today, Luke chapter 13, verse 10 to 17. We reflect of the powerful story of Jesus healed a woman bent over for 8 years. Like Paul was telling the story. But the question is, have you ever been stuck? No interest in traffic, but in the mindset, a hardship, or a pain that has lasted so long and it's beginning to define you?
Today, gospel, we meet a woman whom stuck was an understatement. For 18 years, she was bedbound, unable to stand straight. She had likely lost all hope of ever being healed. She represents anyone bound by long-standing, struggling, physical illness, addiction, grief, sins or shame. She could only see the dust and the tail. She could not look up to the sky, to the horizon, or to the face of those around. Jesus knows the one who was most easily to overlook. He sees the hidden pain, the quiet struggle. We think no one noticed. He called her. He didn't just heal from distance. He invited her into the center of the action. And then he freed her with a word and touch. Woman, you are set free from your infirmity. God will set you free from any struggle in your life you're going through. Whatever happened at home, whatever happened in work, or anywhere you go, whatever you're struggling inside you, anyone cannot see. Jesus sees you. You only to ask God. Ia tau ngahi whala whakatonga, ko taimi o kuawa e whala, u whakatapu ka pau ki maha e whala. Peko tau siro ki ai ko more awa pe ko matua. Pena ngau lewa he ngahi whae me kau whiwhine o na wo tāna a kau, o au he ngahi proses kolo a kau. O sika pena toki a lau ka tau, pena toki hulu e whala. Pena toki puni, ai mea ko toa pena e amahawa e whala o kakata. Pepe mono ngahi ngatu, ka iaha ngatu, ko awa, pa ngatu ko kai hea ne. Ko lantaha hea ko pena tutu, pena omi lewa o tosi, ke ngatu kakakato no whakawhawha. Ta mono awa. Pepe ka whulau ka hima na tula waka ke te peta. Pea ka pao lewa kua mawa waka ko pau te ngota. Ko ngau lewa ka tōta ina na waka tohe waka ki tutu. Ke whai o saupulu. Hono mono e waka. Pana to tohta. Tomai ea se a honi. E ui koe ko mono awa. Ko e whakafo o ngāhi kala ke whai ei ka nofo. Te toki ui pe a tari e sihoa. Te tautapa pe tene pehe kua weni. Ko e ui a koe whiwhine kua pikohe au ni tari sifu. Hanga e sisu. Mono e konga mo ui ai whiwhine na e mao he tewa. Mono e whainaka me to whangai ke hoko ko tawataina. Hanga e sisu o mono e kakato e mo ui ai whiwhine na. Leo me kāpu i lamari e ui whiwhine ko e piko ai. Ka pikai, koe whamui koa Kraisi. Iwi a Kraisi, ke te lawa taha ia tāmte kai whamui e iwi a Kraisi. Whamui e ngā.
lea ki tau piko ua. Tau piko ua ngā lea whalamā. Tau piko ua koloa, piko ua panga. Piko ua whiau mo te moro. Piko ua he māi whiau ki anga. Kei me tātua i tātua piko ua e ngā pila koe ka lai lopa. Piko ua. Ngā lea e wha. Tā mai e aisea. E ui koe ko mono a. Pia koe ni. Ko koe te ke hoko ko whakafo'o i a whainga whiu i anga. Te ke hoko ko whakatupu le rei. Te ke hoko ko whakatupu merino. Te ke hoko ko whakalato lai te amo ui. Ko kau ko uri he te moro. Te ke hoko ko e maa. Te ke hoko ko e amu ta pilo. I ngāhi mo ka whare ko kau ko uri. Pia kapu ko lau maari uri. Pia ko maa. Te ke tupu fo'o hange. Ha i kare tala. Te ke tupu fo'o hange ha i kare tala mo. Whamatala ia i kare. E whai ai pe. E ne au o kumi mea kai pea taimi ko motua pea loloa. Ahono mua to si ufanga whatapu. Pea kai ne kei lava te whai e ngāwi ko tolu ke kumi ne mea. Pea mune puna lewa kia maunga o tāna mga kostu. Ka orewa ku ostu mga nganga. Ngaha mahina mea. Ko fōu e moe i kare. Ko tupu o mata. Hoko e whanonga mai si so i sina ko ke. Ke ni whaitoa e vai anga e pipine piko e. Whaitoa e vai anga e pure whare lotu. Mo tautaku lotu. He nau mahuinga ave. He nau whangamaru manu. Tā koa. Ko fuka kai ko ni na fonu whakata abe ko ki nau tolu. He ia sisu. Pe fine e mea na katonga e sisu. Na kai ia ne whakatonga ia fuka kai ko ni na whainga tā ia ko nau tolu. Whakatonga e te fine. Ko ia pere ni kup fie mo. Tane sisu ka kau maa mura. E kai e muta. Taki taha vete a sāpe te ai pūru pe moe ne asa ke whakai. Ko mō vai a ngāi. Ko mō mahu i ngā ia ange mō oi. Ai whanga moni mano i e whiwhine koe ni koe haka ia e parahane. Whawhetaka. E koe tani maari e ki sāpe. Tani maari e ki sāpe. Pere ka noa koe haoni. Hiri ono whakamoe e sisu peta ki hanga e whiwhine o whakamalo ia. Tau siolaka mai whamalo ia whiwhine. Mo ne honga ia i whakamalo ia e o. O ki tau tau koe ni ko tau whiao mo whakamalo koe ia. Awe tau whamalo e lawa si, tau whamalo sisu whakatai e me pongpongi peke e whiawhi. Mawa skola si pe tau whanau e a kou tau whai pe whawhetai tatau. Kongkong e whiak mālo sisu. Mawa tau maha. Tau tau koi tau kum whanua mai ki hen. Mawa tau mema whanua tau whawhetai kongkong kua tae whiak. Mālo sisu. Ka pāwau tau ilo e tau tau e tau whawhetai. Mo tau ilo, whewhea e whine koe ni. Tau e tau rau. Hanga e whine o whakamālo ia. Koe hanga ia a sāme e aoi, ke whakamatara ia e whakawhetai ia e whiwhine. Whawhetai ke skoba pulau maari e. Moia ko toa peo ia te au. Whawhetai kuna wafa maari o ni. Whawhetai ke skoba au pulau maari e pia oua langalo de me au whawhipe. Ai au ne whakamore more o ngā hala. Ai au ne whaito o ngā mahaka. Whawhetai ke skoba pulau maari e moia ko toa peo ia te au. Whawhetai. Hanga e umotua pe lau maari e pia mui sino mea tamai. E pakatau o whrama tamai o whawhetai. Whanau e waifu kura mui e whawhetai koe. E whine, o vete koe me wai mai. Pere ai o nōma. Pai wa nima beta. Pere ai o nōma. Pia kere ke na tō. Whakatau a tāi. Hako mo tāka kato kau whakakato koe. Pete ke tupu
whai e si isu he tarangata koe e ura mātua. Ia I muata. Nā whai e mono mono e ko ia e kolosi kai. O tau mono mono ana. Koe ngā mea nai more mua e hinga o tau aki. E toi omi e o tua, o tuwha e whanata. Koe whaafe ia pētani. Hau ke sisu. Tēni whakamu ui koe. Hau o vete. Ko ngahi ngā ia, ranga ia. E tēni hufu kina koe. Tēni hufu kina vai vai ia. E tupu mea monu ia hapotu tene au kia I te whine e koe te sāpate. Au tauna si isu kia ia taune me whine. Monu ia me whine. E tupu mea e monu ia hapotu tene au. Hangi ha ngau e kuhina o lahi tā.